СубхьаналлахӀ! Нисса хьалхара ялийтакх ас иза. Хьалон хӀара соьга. Малх чу буззале, Дала мукъалахь, цхьаъ лоцур ю хьуна ас вайшинна яа. МашаАллахӀ, хӀара-м кхин башха жима а ца хилла, шорта жижиг ду хӀара-м. Буьйсанна рогӀ-рогӀана ха дан деза вайшимма. ТӀаккха хьалхара ах буьйсанна хьо ву хьуна ха деш, Хьасан. Хьо ха деш хила везаш верг наб еш ма ву хьо. Тахана сан уггаре а дикачу доттагӀчо юьхь тӀе хӀума туьйхи суна. МеттахӀ ма валалахь! Со хӀинца хьавогӀу хьуна. Хьасан, хьалаца и муш. Хьасан, хӀума хила-м ца хилла хьуна. АлхьамдулиллахӀ, дика ву со. Кийча вуй хьо? Ву. Вало, веди вай шиъ. Тахана сан уггаре а дикачу доттагӀчо кӀелхьарваьккхи со. Цхьа хӀума хатта мегий, Хьасан? Мега дера, хаттал. Дуьххьара ас хьайна тоьхначу хенахь гӀум тӀехь хӀунда язйира ахь? А хӀинца ас хьайна гӀо динчу хенахь тӀулг тӀехь хӀунда язйи ахь? Вайн томехь доцучу цхьаьнгге цхьаъ даьлча, вай дегнаш чохь гӀум тӀе язйинчу санна хила дезаш ду иза, мох ма-хьаьккхина дӀа а долуш. Амма диканиг цхьаьнгге даьлча, ша тӀулг тӀе язйинчу санна чӀогӀа латта дезаш ду иза вай дегнаш чохь, мел чӀогӀа мох баьлчий дӀа а дер доцуш.